O n'eo ket gouez da taol-hêrezh pa vez an noz o bev Ya, ya, me aet n'eo ket ket. Oh, penn hollek ha paotr chambr. Hag eñ da diamezo Bastian hag e paouez alumiñ gouloù en e gêr da annoñs ar fedoù dezhañ evel-just. Bon, da gavet eo Bastian. Bastian en derlec'h da zont chambr, doare fall gant ac'hanon. Doare fall, ma vije nemet dra anezhañ. Gant ket ober e vijen doare fall. War ma c'hwel zo marv, Bastian. Ha me voilà, bremañ me zo bouc'hal distro hag ar mare kreskiñ, ha emaon brav ganti 'oa. O kas er pezh dipin me zo da sikour 'oa da Bastian bihan. Marc'h-mat e po eo. Enfin, n'eo ket koulz a oa hini me, hein. Hini me eo gwelloc'h, hini ket stad kwa, met te poan marc'h-mat ivez. Ya, ya, me forzh penaos n'eo ket en-dro ken, ya. Bremañ a ran gouzout penaos ober. Ober Bastian dezhañ en o mare gortoz. Me eo bet deoc'h ober en-dro eo o sko, hag on chomet an ar hon en-dro evel banne war an aber. Hag eno oa savet kaoz Diwar-benn Olier, chom en aber Olier, vez Olier er din. Ni a ra Olier an Ankou hontan. Olier a veze fretet gant ar barrez da stagnañ e varc'h d'he c'horbiañ evit mont da gas ar re varv d'ar vered. Hag er Sardegez hag er Roskoiz anaveze anezhañ gant an anv Olier an Ankou. Gast ya, Olier an Ankou, ya, gouzout a ran penaos eo perak. Eh ben, e oar zo da verzañ, hañ? E oar da verzañ. Ya, ya, me, ar maer e vez o sko, en en em rente kont oa poent cheñch penn da vazh. Ar c'halveer a gomañse dija bezañ skingañ ken gantañ. Al limonioù eo an dervein, ar rodoù eo preñvedek, feiz an Doue 'mezañ. Ar maer echu hiz er c'hirri dregezek mouse. Bremañ eo graet gant ar fourgon. Setu Olier a zo hep labour evel-just gant e varc'h hag en deus tamm douar bepred peogwir ma n'eur ket losket e atant gant an hini. Setu ma zu zo da verkañ. Añs ma rahe ma ma goût ma peus c'hoant goût gant mat hennezh goût. Ya gast memes soñj e wele Olier pan o prenet o me 'moa hennezh da Ben eo ket pell, otos, evel gant e kafe ganin. Setu hag e vezo gwelet da jeu ganez matrehe. Marteze eo gant e rum dorzh, mont a rafe ganin war da sevel da welat ma c'halon. Setu hag eñ a d'ar gêr diouzhtu da gerc'het e velo, lakaet da derez, me zo vont d'an aber da brenañ e varc'h evit da ober. Matrehe e vezo ar mor zo uhel c'hoazh, met me gant ken eus ar pezh bizhin en aod aze e-barzh ur poull du. Setu m'am eus marc'h-olier, me zo moaien d'ober mare mat gantañ c'hoazh. Da c'houde ho gwelet penaos eo graet ar marc'h-gwenn. Ha chom a ra an velo d'an aber evel-just. Expliket e situasion da da olier an Ankou. Ha mat eo mat a rez al lec'h al marc'h c'hoari. Ma mar eo mat ar priz dit kement ma kerez-mañ. Oui, ya, chom ket da sinañ e gambr. En ur ro, kajamant erru me fred da stand anezhañ, pa me gaf din eus ar pezh bihan en aod. Ha somar war gein an marc'h ar gêr n'eus ket velo war e lerc'h. Olier, pet eo e gas velo din? Ya, ya, Olier, kêr, me gas velo dit. Olier, roue, me me hon da gas ar velo d'ar gêr, dous ar war loen, evel just dit. Setu go a somar d'ar gêr ar gein an marc'h, stard anezhañ war ar porzh, ha yaou d'an aod o pont gaet morio ijeliat O, c'hoari tiskenn e-barzh ar poull-du, ken uhel ha kleuchoù oa berniet ar bizioù. Ah, tedet amañ emañ o cheu. Hag Sant Eliz all eo trotañ. Chom a cheñche liv d'e varc'h. Peter on gavet. Me abaoe doare eo aet ar brud, marc'h gwenn Chambard eo marv hag oa aet d'an adal da brenañ an aod. Opa, marv ivez, ahanta! Betek enn n'en deus ket bet kalz a labour e trein ar c'horbilhad n'eo ket diaes. Amañ marteze eo kement micher dezhañ emañ. Setu vo, allez, ar Chambard ha Perez a lakaas bihan 'ba e c'har evel-just giz soudard all. Allez, karget mat dija hag a vez dezho. Hag eno ne oan da brepas sevel war an nevez, war an hent, kar eno n'eus sevel ebet, petra ket. Eno c'hengal war an hent n'eus un al sortial er Poulduro. Hag ar gwele olia c'hengaout war e velo. Diel eo ivez, lakaat deoc'h ket an neac'h ha deoc'h kostan karigell da traoù morse. Chom lakaat traoù war war an ael dezhan. Hennezh on un tra war e lerc'h. Ha mat, sav da c'har neuze pezh, ha stag da redva. Me lakaat bec'h penn a-raok, hañ, aesoc'h eo. Pa vo bec'h war al loen eo aesoc'h deoc'h kas ar c'har an nec'h. Na zo bet gwir tav outo. Ha traoù war an ael, ya me bremañ war e all eo, hag a lavaret pezh a Doue, ar re-mañ e c'hwezhan evit dezho da gargañ, dabord int dezho plijadur, pa welomp chambar e ranko diskargañ lod dezhe gargañ Bez allas, o deul poent da lod. Ei, allez, lod, eh, eh, Olier, te anv eo da varc'h? Ah, me a deuo hountan, e gwir o du. Ah ya, da saver ma va hini me eo bleud e anv, en eo wenn. Setu bon, mat an traoù kwa. Ha kaer en doa, kaer ar bras a amas, e lo hepni. Ha, an dud a c'hoarzhe evel-just teir gant Doue. Amañ an abadenn d'en e gaout, dav ni ranko cheñch en karr, pa zo ket en ese keit. Ya, me, a levrier. Chom He, hennezh eus al langach gortoz pav davo palohoù ranki mont da heul hañ. Hag o rier dec'h lost ar c'harr, krog ba troad ar c'hrog a eo plantet mat ba he c'harr-bihan. Staget hag eo Requiem aeternam donais Domine. Oh, mo Ar mare planta e geder ar ba ar zap, Ar c'harr da neac'h. Ya, me chommer gant en gavet dija war an hent an hon-se, oh, kast, men eus bet ar sakr mare amañ, hemañ zo un tra james war e erc'h. Eo ivez! Ma ket eo mer banne ma n'eus toleri dosta, ya, ya, e vad a rit eo. Ya, me kaer n'eus chommer dalc'het war ar lezennoù, war e holl ar marc'h, marc'h zo me ket za. Non te diel eo ivez, la em eus bet dit, en Noël langach spesial, Lux aeternam, o kerkent o chom er marc'h.